ndikulandireni abale okondedwa ku lingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 9 December 2021. okondedwa, mawa wa lero tidzalingalira pa mawu a Mulungu amene apezeka pa 1 Yohane 4 ndime yake ya namba 7 mpaka na ndime ya namba 16. mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, anzanga okondedwa, tiyeni tikondane wina ndi mnzake, pakuti chikondi chimachokera kwa Mulungu. Aliyense amene ali ndi chikondi ndi mwana wa Mulungu, ndipo amadziwa Mulungu. Aliyense amene alibe chikondi sadziwa Mulungu, chifukwa Mulungu ndiye chikondi. Mmene Mulungu anaonetsera chikondi chake pakati pathu ndi umu: Iye anatumiza mwana wake mmodzi yekha ku dziko lapansi, kuti mwa Iyeyo tikhale ndi moyo. Chikondi ndi ichi, osati kuti ife ndife amene tinamukonda Mulungu, koma kuti Iyeyo ndiye amene anatikonda ndipo anatumiza mwana wake kuti akhale nsembe yopepesera machimo athu. Anzanga okondedwa, popeza Mulungu anatikonda chotere, ifenso tiyenera kukondana wina ndi mnzake. Palibe amene anaonapo Mulungu, koma tikakondana wina ndi mnzake, ndiye kuti Mulungu amakhala mwa ife ndipo chikondi chake chafika pachimake penipeni mwa ife. Ife tikudziwa kuti timakhala mwa Iye ndipo Iyeyo amakhala mwa ife, chifukwa anatipatsa mzimu wake. Ndipo taona, ndipo tikuchitira umboni kuti Atate anatuma mwana wake kuti akhale mpulumutsi wa dziko lapansi. Ngati aliyense avomereza kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, Mulungu amakhala mwa Iye ndipo Iyeyo amakhala mwa Mulungu. Tikudziwa ndipo tidalandira chikondi chimene Mulungu ali nacho pa ife. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, tidzalingalira pamutu onena kuti kusaonetsa chikondi ndicho chitsimikizo chakuti munthuwe ndiwe mkunja, sudziwa za Mulungu, suzilabadira, ndipo uli kutali zedi ndi Mulungu. Kusaonetsa chikondi kunena kwina kukhala ndi chimtima cha nkhanza, chimtima chosayamika, chimtima chongofuna zabwino zonse zikhale zako, chimtima chosaganizirako wena, chimtima cha nkhwidzi, chosunga mangawa. Izizi zimaonetsera kuti munthuwe ndiwe mkunja, chifukwa malo amene pamakhala chikondi cha Ambuye mu mtima mwako ndi malo amene pamakhala nkhwidzi, pamakhala nkhanza, pamakhala kuyipa mtima. Ndipo izizi zikuonetseratu kuti munthuwe sulabadirakonso za Mulunguyo, chifukwa Mulungu atilangiza kukhala ife achikondi kwa wina ndi mnzake, afunitsa moyo wathu ukhale moyo wabwino. Nawo munthu amene akuchita motsutsana ndi zimenezi ndiye kuti za Mulunguzo sazimvera, za Mulunguzo sazilabadira. Andi izizi zikuonetseratu kuti ndiye kuti ochita izizi ali kutali ndi Mulungu. Okondedwa, samanamizanepo apa kupita kuchati chitikoza kupita, koma ngati moyo wathu sukuonetsa chikondi pa Mulungu komanso pa anzathu, ndiye kuti munthuwe ndiwe mkunja, chifukwa chikondi chimaonetsera kuti chauzimu mwa iwe chilipo. Okondedwa, umoyo wa chikondi kwa wina ndi mnzake ndicho chitsimikizo cha kusinthika kwa mtima wako ndi chivomerezo chakuti Mzimu Woyera agonera mwa iwe. Ichi ndi chionetsero chakulumikizika kwa Mulungu amene Iyeyo Mulunguyo ndiye chikondi. Okondedwa, munthu kamakhala ndi moyo wa chikondi, iweyo kamakondana wina ndi mnzake, ndiye kuti zimatsimikizira kuti mkati mwako mudasinthika, mulibe nkhwidzi, mulibe kuyipa mtima, ndiwe munthu amene chauzimu chidabadwa mkati mwako, ndiwe wolumikizika ndi Mulungu. And now munthu wolumikizika ndi Mulungu amafunanso achite za Mulunguyo, ndipo amafuna kuti aonetsere amene adalumikizikako naye ngotani. Now ngati Bible likuti Mulungu ndiye chikondi, ndiye kuti wina aliyense amene adalumikizika kwa Mulungu anafunika aonetsere chikondi pa level ina iliyonse. Nkosatheka munthu kudzitchula kuti ndi wolumikizika kwa Mulungu amene ndiye chikondi, koma iye nkukhala odana ndi anzake, ndi bodza limeneli. Chifukwa wolumikizika kwa Mulungu amene ndiye chikondi, na Yesu anafunika aonetsere chikondi chomwecho cha umulungu. Okondedwa, tikamalingalira mawu a Mulungu motere tipeza kuti ambiri akungodzitchula opemphera, koma zenizeni za mawu a Mulungu ndi chikhalidwe cha Mulungu mwa iwo mulibe.
tsono abusa muri ine poti ndimakaniko okonda ndekuti simpemphera ndiye nkhani yake ka akuchati chini mapira situkamba zopita kuchatichi tukamba za chimene mulungu adachita mkati mwa onse olumikizika kwa iyeyo. There is no way unganene kuti umatumikira Ambuye udalumikize kwa mulungu koma umamenya akazi wako. Koma ndiwe munthunso wadzibwezi pothera, ndiwe munthunso wabodza kwenikweni, ndiwe munthu wankhanza sulabada kwa anthu ena. Ukudzitchula opemphera kuchati chikuwapita Baibulo ndikumagwira koma mkati mwako ukuwachita wena nkhanza moti aliko wina pena pake amalira chifukwa cha zopweteka zoyipa zimene iwe ukumuchitira. Ndi chikondi cha Ambuyecho mkati mwako mu chili kuti kulumikizika ndi Ambuyeko apapa nkuti niwangwa ndinu chimwene mmene muli pangethu banja lanu kulumikizika ndi Ambuye kuli pati, mmene mukugwirira ntchito zanu kulumikiza ndi Ambuye kuli pati, mmene mukuyankhulira banthu kulumikiza ndi Ambuye kuli pati, makomenti anu pa zawena kodi mukuonetsera chikondi cha Ambuye kulumikizika ndi Ambuye kuli pati. Onedwa mawu ametawerengawa ndi chilimbikitso kwa ana a Mulungu amene adalumikizika ndi Mulungu, amene adalapa mtima, amene ndi akhristu. Ne olemba akuti anzanga okondedwa tiyeni tikondane wina ndi mnzake pakuti chikondi chimachokera kwa Mulungu. Popeza iweyo uli mwa Khristu ndiwe wolengedwa watsopano, zakale zapita ndipo zatsala zatsopano zochokera kwa Mulungu. Andi chimodzi mwa zimene zimachokera kwa Mulunguyo mwa munthu ndi moyo wa chikondi. Now, munthu amene alibe chikondi ndiye kuti alibe zochokera kwa Mulungu, ndiye kuti so munthuyo ngosalumikizika ndi Mulungu, ndiye kuti munthuyo so ngosalapa sali mwa Yesu. That's the conclusion. Chifukwa munthu amene ali mwa Khristu amakhala olengedwa watsopano 1 ndipo ameneyi zakale zonse zimapita ndipo zatsopano zimabwera, zatsopanozo zimachokera kwa Mulungu ndipo chimodzi mwa chatsopanocho ndiye kupezeka mwa iyeyo kwa moyo wa chikondi. Ndikunena kwina ndikupezeka kwa Mulungu mu mtima mwake. There is no way tsono munthu amene mkati mwake muli Mulungu amene ndiye chikondi pakamwa pake pakhoza matukwana, maganizo ake akhoza magana maganizo oyipa, iyeyo machidwe ake akhoza makhala machidwe oyipa. Sizingatheke ndiye kuti chionetsero cha makhalidwe oyipa ndi chitsimikizo chakuti mkati mwakonso mudaola mulibe chimene ukunena kuti chilimo. Ndiye nkhani ili apa. Sinditsata niwe moyo wanu mukamawuyang'ana nkhani yachikondi ikuti bwa tinene tupano anthu akukanika kupempherera limodzi masiku ano, kusakondana, kumachita kufufuza vesi lonyozelana lero zuchitika. Malamoti banja la Chikhristu likhale banja limodzi la kumvetsa mawu a Mulungu, koma wena akuchita utumikiwu ndi nkhondo. Mukumbukepo cha Paulo anena mwawu akuti ena adayamba utumiki ndi kaduka, ena sanje, ena afuna ndewu tizimenyana, ena ndifo yoti adavomera Khristu Yesu, koma muzonsezi ndikondwera bola uthenga ukulalikidwabe. Akutsimikiza kuti ena ndithu alipo akuchichirika nazo za Ambuyezi koma osati ndi chikondi, siwolumikizika ndi Ambuye ayi, adangozimva nkumazinena koma iwowo sali mchimenecho. Inu muli mchimene mukuyankhulachi mukamati ndinu Mkhristu, kodi mmanena Khristu wake dzina chabe kapena kuti ndinu amene mudalapa tchimo ndipo muli mwa Yesu ndipo zakale za inu zidapita ndipo zatsopano zidabwera ndipo chimodzi mwa chatsopano chimene chidabweracho ndi moyo wa chikondi, muonene kuti inuyo mumakhala ndi moyo wa chikondi. Nzoteronso masiku athu ano tikuona manambala a anthu, tikuona zimene zili zobeba osati chimene Baibulo lili kunena. Muli maudani ambiri a anthu amene kuchati chamapita. Alipo pena amene akundimva pano sayankhulana ndi aneba wawo, sayankhulana ndi anzawo, sayankhulana ndi achibale wawo, koma akuliwa amapemphera. Akuti amapemphera amamana kwa mpiri ndi amene akusokoneza malonda a ena, akusokoneza mabanja a ena, akusokoneza maubale a ena, akuonetsera nkhanza pothera, koma amapemphera akudzitchula ndi Akhristu. Iwowo ndi abwana
amapita kutchalichi ndithu komano kuti asaine cheke cha wina wake kuti athandizike mpaka natu pano miyezi 6 ikuta sadasaine. Amachiona ndi izo koma sadasaine. Munthu uyo akuvutika, akukhaulitsidwa moti mvula yubwerayi avutika zedi malimidwe chifukwa cha bwana uyu ameneno iyeyo sakusaina zimenezo kuti uyo athandizike, koma kutchalichi amapita. Chikondi chili pati, chili pati. Mmene apangira thulira ntchito wawo kuwakhaulitsa kwambiri zedi. Chikondi chili pati. Mmene anyozera anthu opemphera, makomenti amene amapereka kwa anthu opemphera azibusa ndechaje chete kumangowanyoza, umafuna kuti ino awapanirire kuti atazi azilumikiwa adzendera maganizo awo. Apa bwanji simudatere, apa bwanji simudatere, kumangokhala ncholembe chofira paliponso kwacha kumakomenti awo okamba zokha zoyipa, yeti iwo ososangate kuzichira zomwezo. Chikondi cha Mbuye chili pati, chili pati. Okondani matini nene nthawi zambiri maganizo athu pa nkhani ya zopemphera akumakhala ngati kuti ndi kukalabu. Anthu sakusiyanitsa pakati pa za makalabu ndi zakumwambazi. Ichi nchikhalidwe okondedwa chimene chipatsidwa kwa ife kudzera mwa Mzimu Woyera amene akonena mwa ife. Ichi nchikhalidwe abale wanga chimene chikhala ndi zionetsero mwa ife zimene zichokera kwa Mulungu. Simasewerayi, simphadayi, ndi moyo watsopano wopatsidwa ndi Yesu mkati mwathu. Ndi moyo watsopano obwera mwa ife kamba kakulumikizika kwathu ndi Mulungu. Ameni. Inunso moyo wanu wa Chikhristu mukuyang'ana motero. Mmati mapemphera koma banja lanu mukulizunza kwambiri. Ana obereka nokha mukuwazunza kwambiri. Mudavutika nawo limodzi abale wanu anzanu koma mukuwabwezera zoyipa kwambiri zedi. Chuma chanu akuya ndi wena amene sadavutikire. Mmagwira Baibulo ndi kumapemphera ino. Chikondi chanu chimene mukuchilalikira ndi chiti? Mulungu wake uti amene anena kuti chikondi changa nchimenechi choti wina adzikhaula wina adzilira? Ukhristu wanu ngotani popeza chimodzi mwa zimene zichokera kwa Mbuye kukhala mwa anthu amene alumikizika kwa Mulungu ndi moyo wachikondi, ndi moyo wachikondi. That's why pana akunena mawu tiye na bale wanga amene tonse tidalumikizika kwa Mulungu tizikondana wina ndi mnzake. Ameni. Tamvetserani. Akunena motsindika kuti aliyense amene alibe chikondi sadziwa Mulungu, chifukwa Mulungu ndiye chikondi. Mmene Mulungu anaonetsera chikondi chake pakati pa anthu ndi umu, Iye anatumiza mwana wake mmodzi yekha ku dziko lapansi kuti mwa iyeyo tikhale ndi moyo. Ameni. Ndiye kuti wonse amene chikondi chotere samachionetsa iwowa sadziwa Mulungu. Kunena kwina iwowa sa Khristu. Moti mmati nkuwuzeni lero lino ngakhale kuti mmayimba kwaya, kaya mumachita za mawu a Mulungu, kaya mumagwira Baibulo, kaya mumapereka, kaya mumatani, mumatangwanika za Mbuye, koma ngati mtima wanu ulibe mchikondi cha Mulungu, inuyo ndinu mkunja. Chifukwa kuti ngati mwanumo Mulunguyo mulibe. Nde wina aliyense amene mkati mwawo mulibe Mulungu ndi kuti ndi mkunja. Andavani malemba akuti amene asaonetsa chikondiyo samudziwa Mulungu. Kunena kwina akuchita zina osati za Mulungu. Basopo mungapuse nkuteka mukamachita zinthu zina mukhoza kukhala ngati kuti zikukuyenderani nakhala ngati kuti uzimu kuyenda, yeti chimene mukuchitacho nchina china si chimene Mulungu mwini wake amafuna. Si chimene Mulungu amafuna. Omudziwa Mulungu amatsogoza chikondi. Omudziwa Mulungu amasamala za Mulunguyo. Omudziwa Mulungu amakonjera Mulungu. Andi kukonda kwake kunafuna kudzitengera Mulungu weniyo. Malemba akuti iyeyo adatumiza mwana wake mmodzi yekhayo ku dziko lapansi kudzafera anthu
osati kuti anthuwo adamupempha ayi, osati anthuwo ngoyera ayiso, koma chifukwa cha chikondi chake adawakonzera anthuwo njira yakuti anthuwo athandizike. Ndimati ndikambe pano, ngakhale Mulungu achita zokoma zambiri kwa anthu malingana ndi chikondi chake, salandira zabwino kwa anthunso ayi. Alipo wena wake amanyozabe kuti kunja kwacha ndi dzuwa chotere chifukwa chani, koma tikutukwana inu mungabweretsa dzuwa panokha ayiso. Zoti dzuwa labwino bwanji mthupi mwawo, labwino bwanji mdziko muno sadzindikiranso. Mulungu amangopirira ndi kudekha. Chikondi cha mtundu umenewu ndi chimene Mulungu akufuna fenso titengereko ndi kumakhala nacho. Si wonse amene tingawachite zokoma amene adzabweza zokoma ayi, koma ife tikwanitse kuchita mbali yathu. Mayi wanga, si wonse amene mungachite zabwino amene adzabweza zokoma. Inu ingochitani mbali yanu monga Mulunguso adatero, adachita mbali yake yakuonetsa chikondi. Inu ndi ine tichitenso mbali yathu. Ena tikhoza kuwakonda, iwo akutibwezera mwano, akutibwezera zipongwe, koma inu ingokwanitsani kuchita mbali yanu basi. Omudziwa Mulungu asayimitsidwe ndi machitidwe oyipa ena ayi, iwo angochita mbali yawo basi. Tsono tikhoza kukonda motani mwa magawo awiri. Gawo loyamba, kunkonda Mulungu. Chikondi chinafuna chionekere poyamba kwa Mulungu amene adatikonda iye natipulumutsa. Kwa amene tidalumikizika nayeyi, tinkonda amene, tilemekeze zake, iye akhale nambala 1, tidzipereke kwa iyeyi, tionetsere chikondi chosa, timbwezere chikondi Mulungu amene poti adayamba ndi iye kutikonda. Ndimati tikamene okondedwa, mutenge Mulungu kukhala oposa chikondi chilichonse. Moti ngati mmakonda, 1, kondani chauta, kondani Mulungu kwambiri kuposa zonse muzikonda mdziko lapansi. Kondani Mulungu kwambiri amene inu mudalumikizika naye. Lemekezani mawu ake, mverani mawu ake, chitani zimene yanena, ndipo ongezani moto kumkondweretsa amene nthawi ndi nthawi. Mulungu adzikhala oposa moyo wanu, kuchuma chanu, mayankhulidwe wanu, machitidwe wanu akhale olemekeza Mulungu ameneyi, chifukwa ndiye source ya moyo wanu. Khalidwe lanu lonse lichokera kwa iyeyi. Mkondeni Mulungu. Tsono onkonda Mulungu sangasiye zopemphera kusamala zina, sizingatheke. Onkonda Mulungu chuma chawo singamatumikire ziwanda usiya iye chauta ayi. Onkonda Mulungu sangamanyoze zolengero zake za Mulunguzo ayi. Ngakhale dziko ndi lake la Mulungu, nafunira inu ndine tilisamale. Ngati tikonda Mulungu, tisamale katundu wakenso wa Mulunguyo. Chilengedwe choni chake cha Mulungu tichisamale, ni katundu wake wa Mbuye amene. Sungamati makonda Mulungu koma katundu wakenso ni wononga chikondi chilipa. Kuzama kwa chikondi ndi mwene. Ngati mmakonda Mulungu, zonse za Mulungu muzikonda. Katundu wa Mulungu musamala, anthu a Mulungu musamala, mawu a Mulungu musamala. Andi ndi madabwa pena mati ine ndimakonda Mulungu, koma no katundu wa Mulungu ndiye chilengedwe chomwe kuchiwononga kwambiri zedi. Mmakonda Mulungu koma anthu amene Mulungu adalenga kuwawononga kwambiri zedi, kuwazunza ayi, si choncho. Ngati mumakonda Mulungu, zonse za Mulunguyo muzisamala. Muzisamala. Sili ngati kunena kuti ine ndili ndi njinga, nde mwinu mwene ula ni makonda akambiri, koma njinga yoje basi kuitchola njinga icho kuitchola. Chikondi chimene mukonda nacho ine munafasa mukondeso katundu wanga kaya. Chifukwa mukukonda katundu wanga mune chionetsero chonena kuti inu mundikonda ine. Ndi mmene machitikira. Ngati inu mukonda Mulungu, zakenso za Mulunguyo muzisamala. Ndiye chikondi chimene tikamba pano chimene. Gawo lina nkunena kuti munafuna mukonda anzanu amene ndi anthunso monga inu, amene ndi okhulupiranso monga inu, amene nawonso adalengedwa ndi Mulungu. Moti mukamamona munthu wina aliyense, poyambirira musamuone ngati mkazi wanu, musamuone ngati mwana wanu, musamuone ngati mbale wanu, mumuone ngati kuti ndi olengedwa ndi Mulungu amene inu mumukonda. Ne chikondi chake chikhala dabulo okondedwa. Munkonda ngati cholengedwa cha Mbuye, munkondanso ngati okhulupirana nanu limodzi, munkonda ngati munthu mzanu. That means palibe chifukwa chomaderana ku dziko lino kwa ife amene talumikizika ku chikondi cha Mbuye chokoma. Andi matengeredwe ake achikondiwa ndi amene iye adaonetsa kale, akutipatsa ife Yesu Khristu kuti atipulumutse. Ndipo inunso ndi ine tinafunika tikhale mupate ni yomweyo yachikondi pa anthu ena, kulolera ndithu kuti zathu zibayima koma zawena zipindule, zawena ziyende. Umenewu ndiye moyo wa anthu opemphera. Ndipo ndinene pano, zambiri zikuchitika mdziko muno zooneka zopemphera chilungamo chake sizopemphera, chifukwa zasoweka chikondi cha Mbuye. Pano pa utumikira kukhanga mkangano, kukhanga mpikisano, koma lero ndikuzeni abale wanga, utumiki ndi ubale, si nkhondo ayi, ndi ubale.
andi tinafuwa tikondane anthufe monga mawu a Mulungu akutiuza. Popeza Yesu amakhala mwa ife, mzimu wake umakhala mwa ife, ndife olumikizika kwa Mulungu Tate, panafunika ife tikhalenso okonda. Popeza Mulungu ndiye chikondi, ifeyo ndithu tidzikondana. Malemba akunena kuti palibe amadaonapo Mulungu, koma pamene ife tikondana zionetsera kuti indedi ndi kuti Mulungu wokondayo agoneradi mwa ife, akhaladi mwa ife. Chimenechi chinafuna chidziwika ndi kuchitika ndi wina aliyense wa ife. Ameni. Ngati aliyense avomereza kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, Mulungu amakhala mwa iye ndipo iye amakhala mwa Mulungu. Ichi chidziwike. Pamene mudamuvomereza Yesu, mudabona, mudalandira Yesu moyo osatha, ndekuti Mulungu amakhala mwa inu. Mulungu wake ndi kuti ndi amene kuti ndiye chikondiyo. Ngati mudavomereza mpaka mapano namukhulupirira mtima mwanu kuti Yesu ndiye Ambuye, Mulungu ali mwa inu, nanga bwanji simukonda? Nanga bwanji musunga mangawa? Simunakhululukebe mpaka napano? Aya abodza. Amene mkati mwake mukhala Mulungu, popeza adakhulupirira Yesu, adalandira Yesu, Mulungu ali mwa iyeyo, anafunika kuti aonetsere chikondi cha Mulungu, popeza Mulungu uyo amene ali mwa iyeyo ndiye chikondi. Moti mukamona zimene Mulungu akuchita muziti tsono amene iro ali mkati mwangamo ndiye inu mutani? Zimachita Mulungu, zimamachita Mulungu ndi zilima zonasi. Apatsa mvula ngwa oramba omwe, asamalira miyoyo ya mahule omwe. Mulungu apatsa moyo wathazi mbamva, azikondabe kuti kapena mwina zikhoza kutembenuka mtima. Achita zonse mosakondera. Ameneyo ali mkati mwanu, inu muchita bwanji? Moti mwana okhala wanu osamkonda pali nzeru apa? Mwamuna okhala wanu osawakonda pali nzeru apa? Akazi okhala wanu osawakonda pali Yesu apa? Dziko lokhala lanu osalikonda pali nzeru apa? Atumiki a Mulungu amene mwera kupatsani kuti adzikutumikira osawakonda pali nzeru apa? Kodi opemphera mzanu osamkonda pali Yesu apa? Tamvetserani, si moyo umene Mulungu adatipatsa. Moyo umene Mulungu adatipatsa ndi wokondana, ndipo akondedwa uthenga uwu unafuna ukhaleni kwa wina aliyense palipo ena aliyonse mu dziko lino. Ogwira ntchito za boma, ogwira ntchito za makampani, opemphera, azitumiki, alimi, wina aliyense atsogoze chikondi cha Mulungu ndi chikondi cha pawina ndi mnzake. Zimenezi ndi zimene zingatimangirire. Tikamve mosabisilana pano, chingatimange pamodzi ndi chimene chionetsero cha chikondi cha Mulungu. Ndipo nonse amene mapemphera koma simuganizako mozama pa chikondipa, muli kupanga mistake ya mphamvu, chifukwa Mulungu amene tipembedzayi ndiye chikondi. Ngati simuonetsera chikondi, mwaponya. Simupembedza Mulungu amene ndiye chikondi. Ayi, lingalirani bwino maolero ndipo Ambuye akuthandizeni kukunikirani.